Ata hu kagamei hei Sibulong 2 mei tuang commander the. Ata command tina bammei hei Sibulong 2, Captain Commander Lunggaliu Kamei, flag holder Lusinmei Kamei. Mpeyna hawai e. Ata kau tina bammei hei Sibulong 1, Commander Gazualiu Kamei, flag holder Gairamliu Gonmei. Hawai e, mpeyna hawai e. Ata kau tina bammei hei, Aram Uinamlong, Sarita Pamei, Dimchuiliu Gangmei. Hawai e, mpeyna kachit chui e. Kaniw tuang uniform kan hawai e. Ran ran the, aniu lu phuam hei mpeyna hawaimei tuang dressing, aniu tuang traditional naina bam e. Kau ni. Ata kauna bam hei Aram Lungkau, Abigail Gonmei, Luther Kamei. Hawai e, mpeyna hawaina bam e kaniw guay kian. Hawai e, aniu tuang lungrianmeipui guay hei. Hei di hawai kanmei, kaniw lun khou, kaniw puan khou, kaniw samphuang khou, kaniw phayban khou, hawai kanmei rana di the, karinmei ram hawai hawai e, aniu lungrianmeipui guay hei. Aniu di guayna bam khang nai e, nangniw patna bam hei aniu meic guayna, zauc bam gaymei nunc pha ni the, hawai chang e, aniu tuang judge sw ni kaniw khang, mark ti khang hei confuse sw bam pung e, hawaimei rana ra khou. Ata tatna bammei nai hei, Aram Uinamlong, khatni Aram Lungkaumei nai the.